Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Zedi le 22 Fevriye. Nou konmans avek bann gran tit. Lamannman dan Konstitisyon, kou lavi e rapor Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon ek Linite Nasyonal, TRNUC, sa i parmi bann size ki Prezidan Wavel Ramkalawan in koz lo la dan son diskour lo Leta Lanasyon. Zis avan diskour Prezidan, Spiker Lasanble Nasyonal ti koz lo plizyer size ki Lasanble i annan plan travay lo la sa lannen, sa ti dan son diskour pour ouver travay Lasanble pour 2024. De manm proporsyonnel Lasanble, enn LDS, enn US, in pret serman apremidi. Touzour dan nouvel, Lazans Swen Lasante in resevwar tapi, tet dorye, lili pliyan e zouzou avek sakos. Sa donasyon lavaler 65 000 roupi pour ede amelyor swen lasante dan zanfan ki'n admit lopital. Travay pour kas sa gro ros Linyol i aprezan ekspekte konmanse Lendi, vi ki i pa'n konmanse yer parey ti'n prevwar akoz kondisyon letan. Nou al lo bann detay sa bilten aprezan. Prezidan Wavel Ramkalawan in koz lo plizyer size dan son diskour lo Leta Lanasyon, tel ki lamannman dan Konstitisyon, kou lavi e lo rapor Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon ek Linite Nasyonal, TRNUC. E la, lo lapar Leta, in demann pardon pour sa ki'n arive apre koudeta 1977. Sa i parmi bann rekomandasyon ki TRNUC in demande dan son rapor. Msye, ozordi, solanelman, devan lepep Seselwa, parey ki rapor Komisyon TRNUC i demande, konman Sef Deta, mon anvi prezant avek tou viktim e avek tou Seselwa leskiz pei Sesel. Mon anvi eksprim regre pour tou sa ki'n arive, tou sa soufrans ki nou pep in pas ladan pandan sa bann lannen nwanr. E alor, mon espere ki tou bann viktim, enkli ou, Mister Speaker, e tou bann lezot, zot ava aksepte ki pou dir Leta Seselwa, anba mon direksyon, nou pe dir pardon pour sa ki'n arive e annou bouz devan ver linite, ver rekonsilyasyon e ver laverite toultan. Byento pou annan en 11yenm lamannman konstitisyonnel ki pou ariv devan Lasanble Nasyonal pour son laprouvasyon. Sa i pour lamannman dan lalwa eleksyon ki pou donn en dat fiks ki eleksyon Sesel i fer. Prezidan Wavel Ramkalawan in fer sa lanons dan son diskour lo Leta Lanasyon ki in fer apremidi. Prezidan i dir ki sa lamannman konstitisyonnel i swiv en promes dan manifesto LDS lo ki i ti ganny elekte. Alor, dan premye kar sa lannen, sa lalwa pour lamannman Konstitisyon pou vin devan Lasanble e mon kont lo zot pour mon resevwar zot sipor pour ki nou pei kapab fer en lot pa. E parmi sa bann lamannman, letan nou pe regard dat fiks, nou pou osi retir tou sa ki annan pour fer avek liminite ki en Prezidan i annan. Alors, nou pou enn fwa pour tou retir sa trwa mo ki dir ki en Prezidan, apre ki in kit lofis, dan premye 3 an ki ou ganny drwa anmenn en kes kont li, e apre sa, i fini. Sa osi tou pou ale, e i pou osi retir sa lartik ki donn Prezidan sa posibilite pour li demisyonnen e deswit call en eleksyon pour li kapab redebout, pour li tat delo parey nou dir. Pou napa sa bann zafer tat delo, si en Prezidan i demisyonnen, savedir i sorti e nouvo eleksyon i ava ganny fer. E, Mister Speaker, nou pou osi redefini dan ki bann lenstans ki Vis Prezidan i ava kontinyen manda ki en Prezidan i annan, apre ki in ganny elekte, e kote ki nouvo eleksyon i ava ganny fer. Dan premye parti son diskour lo Leta Lanasyon, Prezidan Larepiblik in demann tou Seselwa pour kontinyen viv dan linite e pour donn koudmen anmenn Sesel lo en lot nivo. Sa ki mon war ozordi, se en pei dinamik, en pei konplike, en pei ki'n achieve en kantite gran keksoz, me anmenmtan osi en pei ki letan i regard devan, i trouv bokou defi. E dan milye sa bann sitiasyon, i annan en keksoz ki tre enportan, se ki lepep Seselwa i gard son linite. Lepep Seselwa i gard sa lespri kot napa diskriminasyon. Nou gard sa lespri rekonsilyasyon, e nou osi gard sa lespri ki Sesel i pa zis pour serten dimoun, me ki Sesel i pour sakenn parmi nou. E ki se ansanm, ki nou larelizyon, ki nou kouler lapo, ki nou krwayans politik, oubyen ki nou tandans seksyel, nou tou nou form en sel pep. E sa se lepep Seselwa. Mr Speaker, mon panse ki si nou kapab gard sa linite e nou kapab mars dan menm direksyon avek bann prensip ki pou ini, bann prensip ki pou fer nou sakenn antre nou viv pli for, Pti Sesel ki ozordi i deza en model dan Losean Endyen, en model lo nivo Lafrik, me non selman lo nivo Lafrik ek Losean Endyen, Pti Sesel ki ozordi i en model mondyal, napa personn ki pou bar li. Alor mon premye lapel avek lepep Seselwa ozordi, se pour nou gard nou linite. Se pour nou gard sa lespri ki nou pei i pas avan tou, nou paviyon fodre nou fer li flot pli o posib, e ki nou lafyerte se letan nou ed nou frer, nou ed nou ser, e an fezan sa, nou asire ki lot zenerasyon i ava kapab viv avek pli gran konfyans, avek pli gran solidite, e ki pour bann zenerasyon ki ava swiv apre, Sesel i ava toultan en mo, en non ki donn bokou plezir, ki donn bokou lafyerte. Bann cleaners ki ti pe travay avek Cleaners Cooperative pou byento resevwar zot konpansasyon ki zot merite. Se Prezidan Ramkalawan ki ti osi fer sa lanons dan son diskour lo Leta Lanasyon. Mon anvi dir ki nou pou kontinyen asire ki servis i ganny delivre e ki bann kondisyon i sanze li menm. E la mon anvi profite anmenmtan osi pour mwan dir avek bann cleaners ki avek sa sanzman i ti annan en pe boulvers, mon anvi dir avek zot, pa bezwen trakase. I en ladministrasyon ki ekoute. Nou'n antann sa ki zot in dir. E yer dan Cabinet, nou'n diskit zot size, e sa semenn ki vini la, nou pe fer tou bann neseser pour zot kapab ganny rekonpanse dan en fason pli apropriye. Alor, kontinyen vin travay e donn sa pli bon servis posib. Rol medya i bezwen enn ki balanse e asosye avek laverite. Sa i en fason pour kontinyen ranforsi lademokrasi e ki laverite i en prensip ki pa zanmen abandonnen. Prezidan Ramkalawan i dir ki sa i osi en fason pour edik pep Seselwa. Rol medya i bezwen enn ki anmenn bann reportaz balanse. I bezwen enn ki ed sa Seselwa letan i regard progranm aktyalite oubyen nouvel 8 er diswar, oubyen i lir Nation, oubyen i lir Today, oubyen i lir nenport zournal, ki sa ki i lir i asosye avek laverite. E ki sa pa fer ki i annan leokri parmi nou pep kot i pa neseser. E mwan se pour sa rezon osi ki ozordi, letan mon pe lans sa lapel avek medya pour fer sir ki zot fer bann reportaz balanse e non pa bann reportaz one-sided, mon anvi osi dir avek nou pep, pep Seselwa, pa zis akoz en keksoz i lo Facebook ki i laverite. Pa zis akoz en keksoz i lo SBC, medya ki Leta i finanse, oubyen ki i lo en medya endepandan, oubyen ki i lo en zournal enternasyonal ki i laverite. Alors, pep Seselwa, mon pep, annou aprann ekoute, analize e apre sa fer komanter. Tou keksoz ki ou ganny met devan ou, ekoute, ekout li byen, analize e balanse. Eski i posib sa? Eski i vre sa? E si nou pa tro konnen, annou rod plis lenformasyon. E Mr Speaker, letan mon pe dir sa, mon anvi osi dir avek lepep Seselwa ki ozordi zot annan en ladministrasyon ki ekoute. En ladministrasyon ki menm letan in fini fer bann konsiltasyon, si i annan bann lezot pwen ki vini, nou pare pour nou retir serten regilasyon. E Prezidan in osi dir ki sa gouvernman i enn ki pare pour ekoute, in koz lo lafason ki gouvernman i ekout sa ki dimoun pe dir e menm serten fwa retir serten desizyon ki'n deza ganny pran pour kapab balans keksoz. Prezidan Ramkalawan ti pran konman legzanp nouvel lo proze redevlopman Beau Vallon, kot dimoun e lorganizasyon lanvironnman in fer sorti zot konsey. Pour fer sa proze, ti annan 30 pye dibwa ki ti'n ganny idantifye pour koupe, e sa i pa zis pye takamaka parey nou ti'n dir, me plito i annan wit pye takamaka, wit pye koko, 13 pye bodanmye ek en pye kalisipap. Premyerman, letan mon dir koz laverite, i fo letan ou dir 30 pye takamaka pe al ganny koupe. Non, sa i fo. Ou bezwen donn facts. 30 pye dibwa. Parmi i annan pye takamaka. E alor, in annan en pe leokri sorti kot bann diferan lorganizasyon lanvironnman. E Mr Speaker, swivan bann reprezantasyon ki sa bann lorganizasyon lanvironnman in fer, ansanm avek Minis pour Lanvironnman e Minis Devika pour Lantreprenarya, mwan mon'n dir, pause. Napa okenn pye dibwa ki'n ganny koupe ozordi. Demen, ansanm avek sa de minis, mon envit zot, nenport ant zot ki anvi vini. Mon mazinen Onorab Beau Vallon i ava vini. Nou ava retourn Beau Vallon pour nou regarde egzakteman ki mannyer nou pou fer keksoz bouz devan. Alor, letan i annan moman kot nou ekout bann reprezantasyon, nou retournen pour nou pran aksyon apropriye. Me i pa vedir ki a tou moman bann reprezantasyon i pou termin dan sa ki bann ki pe pous sa bann lide devan i anvi. E zis en pti koreksyon, Prezidan Ramkalawan ti pran konman legzanp nouvel lo proze redevlopman Beau Vallon, kot dimoun e lorganizasyon lanvironnman in fer sorti zot konsern. E sa bann pye dibwa ti sipoze konmans koupe ozordi. Nou lekip ti pas laba apremidi, apre 2 er edmi, e nou vwar ki serten dan sa trantenn pye dibwa in konmans ganny koupe. Proze redevlopman sa landrwa i ekspekte komanse enn fwa ki bann pye dibwa in fini koupe, me tar apremidi, Minister Lagrikiltir, Sanzman Klima ek Lanvironnman ansanm avek Minister Lenvestisman, Lantreprenarya ek Lendistri in fer sorti en kominike ki dir ki an vi konsern piblik, gouvernman in deside sispann permisyon pour koup sa bann pye dibwa ki'n matir e ki minister responsab pour lanvironnman pe travay avek bann lazans konserne pour asire ki tou prekosyon i pran pour evite koup oubyen tay bann pye dibwa ki pa neseser koupe, me ki an menm tan sa pa pou anpes sa proze redevlopman materyalize. E sa minister in refer sorti ki laspe enportan sa proze se pour replant pye dibwa. E zis pour retourn lo ladres SONA Prezidan Ramkalawan, sa ladres SONA pou repete taler 8:30 lo SBC 2, e se apartir semenn prosenn ki bann manm Lasanble pou konmans donn zot reaksyon. Sa pou konmans avek le de dirizan Mardi. Speaker Lasanble Nasyonal, Roger Mancienne, in mansyonn plizyer size ki li ek Konsey Lasanble pou travay lo la sa lannen. In koz lo sa bann size dan son diskour pour louvertir travay Lasanble pour sa lannen 2024. Speaker Mancienne in osi eksprim solidarite e sipor pour tou sitwayen ki'n pas dan moman difisil dan lensidan le 7 Desanm, sa i katastrof klimatik dan Nor Mahé e lensidan leksplozyon dan distrik Cascade. In osi salye kouraz bann ki'n donn soutyen ek led bann ki'n ganny afekte. Zis manm LDS ki ti dan lasal pour diskour Speaker Mancienne. Dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Sebastien Pillay, in dir ki sa i en desizyon ki zot pe mentenir lo baz prensip pour pa partisip dan seremoni louvertir Lasanble Nasyonal apremidi. In osi dir zot pa santi ki annan lenparsyalite dan Lasanble. E nou, nou krwar pour dir a sa moman, Speaker Lasanble, Lasanble teknikman pa ankor ouver. I ouver avek speech Prezidan Leta Nasyon. E alors, nou, nou krwar pour dir a sa moman, i pe fer en diskour konman dirizan LDS. E nou, nou krwar pour dir, enn fwa pour tou, Speaker i bezwen separ son lekor from son parti pour kapab montre vre lenparsyalite. E ler nou'n ekout li, bann parol ki i pe dir, i pa reflekte dan bann aksyon ki'n pase dan Lasanble. E se pour sa rezon ki nou, nou'n mentenir nou pozisyon, parey lannen pase, ki nou pa pou attend en speech louvertir fer par Speaker, unless ki i vin apre en speech ki Prezidan in fer. Me la osi, le sel group dimoun ki annan drwa koze a sa moman, se bann manm Lasanble. E i annan en rezon akoz Konstitisyon i fer Speaker vin en larbit endepandan. Zisteman pour ki i pa antre okenn bias dan lafason ki Lasanble i fer son travay. I annan osi bann eleman ki in raise dan son speech, nou'n vwar, ki nou konsernen avek. Akoz i desizyon gouvernman, par egzanp, lo sa size bann saler dan Legzekitiv. E nou pa krwar i fer sans pour Speaker Lasanble li vin donn en leksplikasyon oubyen les i vin fer piblik konpran sa. I up to Legzekitiv ki sipoze eksplik sa avek piblik Seselwa. E se pour sa rezon ki nou dir i napa en separasyon pouvwar kler ozordi dan pei. E vwala kot nou mentenir nou pozisyon ki nou pa pou attend en speech louvertir fer par Speaker Lasanble Nasyonal, ki mannyer sitiasyon i ete ozordi. E Speaker Lasanble, Roger Mancienne, in dir ki propozisyon pour annan plis manm proporsyonnel dan Lasanble i enn ki annan merit. Sa propozisyon ti sorti dan en sinpozyonm lo Konstitisyon kot tou le trwa brans gouvernman, Legzekitif, Lezislatif e Zidisyer ti partisipe. Speaker Mancienne in dir ki Lasanble, atraver son konsey, pou travay lo bann propozisyon ki relevan avek sa lenstitisyon pour ganny konsidere dan revizyon konstitisyonnel a lavenir. Speaker Mancienne in dir ki plis manm proporsyonnel dan Lasanble a permet bann manm elekte pour fer travay ki zot in mandate pour fer. Mon krwar ki bann rol leadership dan Lasanble, Speaker e Deputy Speaker, i devret ganny ranpli toultan par manm proporsyonnel, plito ki plito ki manm elekte pour en distrik. Sa i kapab aplik osi pour Leader Lopozisyon e Leader Biznes Gouvernman. Akoz tou sa bann leaders dan Lasanble i annan en manda nasyonal e zot devret lib pour konsantre lo zot rol san responsabilite en distrik. Par kont, dan lot kote, en manm elekte pour en distrik i devret kapab donn tou son letan antye son distrik, plito ki bezwen donn en bon pe son letan en rol nasyonal. Plis manm proporsyonnel dan Lasanble i a osi permet bann parti politik plis posibilite pour ekilibre reprezantasyon dan Lasanble. Par egzanp, nou rekonnet e nou pe rode ki i devret annan plis madanm dan Lasanble e osi plis zenn. Nou osi oule ki bann group spesyal i ganny reprezante. En mannyer pour asir tousala se avek manm proporsyonnel. Mon konsyan ki sa propozisyon i kapab ganny kritik, ki nou pou zis ogmant nonm dimoun dan Lasanble e ogmant depans. Me pour mwan, sa ki nou devret pe gete, se ki sa i kapab fer pour lademokrasi dan nou pei e pour en Lasanble ki servi nou sistenm gouvernans pli byen. Lannen pase, in annan pa mal kontrovers ler size saler pour bann lapwentman konstitisyonnel in monte dan Lasanble. Nou'n war ki sa i en size ki vin politik fasilman e manm piblik sirtou i kapab obzekte okenn sizesyon logmantasyon. Mon pa pou antre dan sa deba la. Me zis senpleman demann nou piblik pour konsidere ki larzan ki nou bezwen depanse lo nou sistenm gouvernans i en nesesite fondamantal ki personn pa devret regrete. Lasanble Nasyonal, konman en brans gouvernman, i bezwen kapab atir bann zonm e fanm kapab, konpetan pour ranpli sa rol avek profesyonnalizm e lonekte. I pou en defayans pour nou demokrasi pour les bann pozisyon konstitisyonnel perdi zot stati par rapor avek lezot lokipasyon ou profesyon dan lezot brans gouvernman oubyen dan sekter piblik. Speaker Mancienne in demann bann manm Lasanble pour servi pli byen zot privilez pour anmenn prozedlwa dan Lasanble, sa ki apel Private Members Bill. In dir ki dan sa demars i pou rod plis resours sa lannen pour ki bann manm i kapab devlop zot lekspertiz teknik e ganny letan pour fer resers e preparasyon. Lot size, sete lobzektif pour permet Lasanble realiz plis son lotonomi konman en brans gouvernman. Sa i en misyon ki nou'n met devan nou e nou bezwen kontinyen travay pour avans li. E i pa okenn lide revolisyoner ki pou boulvers nou sistenm ki'n ganny preskri dan nou Konstitisyon. Okontrer, i tandans ki tou pei pe pran konman en mezir fondamantal lademokrasi kot i egziste. Brans lezislatif i bezwen defini son rol klerman e asim tou son responsabilite otan ki posib an paralel avek Legzekitiv e Zidisyer. Plis lotonomi pour Lasanble i vedir annan plis lendepandans lo kontrol son bidze e son kad administratif. Definitivman, i lekspektasyon e standar demokratik pour Lasanble annan en lotonomi respektab, anmenmtan ki nou mentenir en konformite dan bann prosedir ki nou swiv ansanm avek lezot brans gouvernman. Nou en brans otononm, me nou dan en menm gouvernman. Revizyon kad legal Lasanble i en lot size ki Konsey Lasanble pou konsidere sa lannen. Speaker Mancienne in dir ki sa revizyon i tonm dan kad propozisyon lapel ki Law Commission in fer. Lannen pase, nouvo Law Commission ki ti ganny kree dan sa Lasanble in lans lapel ki bann lantite konsernen i soumet propozisyon pour revwar e reviz lalwa ki konsern zot. An repons, mon'n propoze ki kad legal Lasanble ki egziste i ganny konsidere pour revizyon. A lektyel, nou annan de Lalwa ki ankadre Lasanble apard nou Konstitisyon. Enn i apel National Assembly Privileges, Immunities and Powers Act, e lot i National Assembly Members Emoluments Act. Toulede i date depi bokou lannen. E i klerman annan serten provizyon dan toulede ki nepli aplike. Parey en kantite lezot Lalwa, zot devret get ganny met azour. Lideal, sa ki mwan mon ti a swete, se ki i annan en sel Lalwa ki kouver Lasanble an antye e regilariz tou son fonksyon. La ankor, mon pou envit nou bann leaders pour aport latansyon lo la e gete ki propozisyon konkret nou kapab anmennen pour fer sa travay avanse. Swivan diskour Speaker Lasanble, bann Manm ti pran laparol pour rann omaz ansyen Manm Lasanble, Rosie Bistoquet, ki ti mor Desanm lannen pase. Bann Manm US ti dan Lasanble pour seremoni omaz pour Manmzel Bistoquet. Lavi Rosie Bistoquet i enn ki kapab enspir nou tou. En fiy ordiner ki par son lentelizans in ganny en ledikasyon o nivo ki'n permet li antre dan en profesyon nob ki in servi byen. In kalifye konman en ners e apre ganny konesans e leksperyans dan en varyete domenn swen Lasanble. Rosie ti en profesyonnel devoue, konsyansye, avek en lanmour pour tou dimoun ki i ti servi. Rosie ti osi annan kouraz antre dan politik. Son formasyon e leksperyans profesyonnel in donn li en bon baz pour antreprann son rol dan sa lenstitisyon ki annan en plas enportan dan gouvernans nou pei. Dan son misyon konman en Manm Lasanble Nasyonal, in fer en gran kontribisyon dan nou travay, sirtou lo bann size sosyal. Lafanmir, zanfan e tou sa ki tous lo size lasante in toultan premye dan son konsern. Nou'n ganny sans travay tre pros avek li letan in lo Caucus Madanm. Lo sa komite, i ti tre aktiv e toultan pe anmenn son kontribisyon. Lo bann lezot komite ki in deservi, i ti touzour serye, disiplinen e ferm. Onorab ti touzour anvi vwar keksoz bouze. Ler in konmanse, fodre ki i fini. Pa zis fini koumsa, me fini byen. Lo non tou bann dimoun Pointe Larue ki ti kontan Rosie, ki ti travay avek Rosie, spesyalman Daniella Arissol, en madanm ki ti mars avek Rosie, ki ti travay avek li ziska son dernyen zour. Mon ti a kontan, lo non tou sa bann dimoun, prezant avek lafanmir Rosie, son bann pros, nou senser kondoleans e nou senpati. Nou ti a kontan profite pour dir zot mersi pour pret nou zot manman, pour pret nou zot ser, zot tantin, pour vin dan sa travay politik parey nou, nou fer. Nou ti a kontan dir zot mersi pour son letan, mersi pour son lanmour, pour son leksperyans ki'n partaz avek nou pandan son pti parkour. Mon ti pou kontan apel en manm fanmir Onorab Bistoquet, e sa se son garson, Jude Bistoquet, pour zwenn nou, pour nou prezant liv kondoleans ki Lasanble ti organize pour fineray Onorab Bistoquet e ki bokou manm piblik ensi ki manm Lasanble in sinyen. Mon espere ki sa zes i ava aport non selman klotir pour sa seremoni, me osi ki anmenn en pe klotir dan sa trazedi ki'n ariv nou e ki nou'n partaze konman lekip Lasanble Nasyonal. Lasanble Nasyonal in ganny de nouvo manm, de madanm ki ti pret serman konman manm proporsyonnel pandan sesyon louvertir apremidi. Sa i Anne Bistoquet, manm caucus LDS, ki ki pe ranplas defen Rosie Bistoquet, e Rachel Spiro, manm Caucus United Seychelles, US, ki pe ranplas Wilbert Herminie. Nouvo MNA proporsyonnel Caucus Linyon Demokratik Sesel, LDS, Manmzel Anne Simone Bistoquet, ti premye pour sermante devan Klerk Lasanble Nasyonal, Madanm Tanya Isaac, apremidi. Serman kot i ti eksprim son lwayote anver Konstitisyon Sesel. I, Anne Simone Bistoquet, do affirm that I will be faithful and bear true allegiance to the Constitution of Seychelles, and that I will preserve, protect, and defend the Constitution of Seychelles. So help me God. Manmzel Bistoquet, 33 an, i en zabitan Beau Vallon, e avan sa i ti travay konman en klerk senior dan biro Rezistrar Lakour Siprenm. I pe osi fer letid lalwa. Mwan, mon pou plizoumwen kontinyen lo sa ki Onorab Bistoquet in kit la, akoz nou bezwen acknowledge pour dir in fer en kantite. Onorab Bistoquet in kit en mark vreman iranplasab dan lasosyete. Vi ki mon en zenn, ki mon bokou pli zenn ki li, mon pe anvizaze travay plis avek zenn, madanm, e osi bann dimoun ki napa en lavwa. Tou dimoun an zeneral osi. E mon krwar pour dir konman en zenn, mon a kapab vin en model pour tou bann lezot zenn, e ki ansanm avek bann dimoun konsernen nou kapab gete kwa ki nou pou anmenn lo latab pour zenn, ki mannyer nou kapab fer bouz pei devan, ki bann defi ki annan la aktyelman ki nou pou bezwen adrese, akoz parey nou konnen i annan en kantite defi, e sirtou osi parey zenn pa oule vin dan politik, zot war politik konman en keksoz ki sal. Me nou bezwen fer zenn konpran pour dir politik i pa selman sa ki nou pe vwar la dan Lasanble. Politik i baze lo desizyon. Savedir toulezour dan nou lavi nou fer politik ler nou pran en desizyon. So, i bann keksoz koumsa ki plis ledikasyon zenn lo kote politik, lo kote sosyal e osi lo kote devlopman kominoter an zeneral. Nou konnen osi ler ou ti ganny apwente, ti annan bokou dimoun ki'n byen akeyir ou, ti annan bokou kritik osi kont ou lapwentman. E ki mannyer ou'n pran sa? Shirley, ler ou dan politik, ou bezwen kapab aprann aksepte kritik e osi welcome lankourazman, bann bon keksoz osi. So, lo sa kote kritik ki mon'n gannyen, a moman apropriye mon pou adrese. Me selman la pour le moman, mon anvi remersye tou dimoun. Ki swa pour zot kritik, ki swa pour zot mo lankourazman, akoz mon'n ganny en kantite sipor osi. Menm personnelman, en kantite, en kantite. Me a moman apropriye, mon pou koz lo tousala. Ou, konman Anne, ki bann valer ki ou krwar ladan? Premyerman, reste konekte avek dimoun, avek lepep. E mwan, mon vreman krwar dan travay dir, mon vreman krwar dan lonnekte, e mon vreman krwar dan edik dimoun, konpran? Edik dimoun, dir zot sa ki vre. Manmzel Rachel Spiro ti pret menm serman, touzour devan Klerk Lasanble. I, Rachel Jocelyn Spiro, do swear that I will be faithful and bear true allegiance to the Constitution of Seychelles, and that I will preserve, protect, and defend the Constitution of Seychelles, so help me God. Pandan 9 an, ant 2012 a 2021, Manmzel Spiro in travay konman en administrater distrik, kot in fer 2 an Beau Vallon e answit St Louis Bel Air. Tou dernyerman, i ti pe travay konman responsab finans ek ladministrasyon kot platform sosyete sivil, CEPS. Ki sa lapwentman konman en nouvo manm proporsyonnel US i vedir pour ou, ki kontribisyon ou pe mazinen pour anmennen dan Lasanble Nasyonal, konman en madanm sirtou? An premye, mon le remersi mon parti pour donn mwan sa loportinite pour reprezant parti US dan Lasanble Nasyonal. Mon kontribisyon se ki mon pou kontinyen pour lazistis sosyal, travay pour lazistis sosyal, e osi anmenn koz lepep devan, e osi koz mon parti devan. E mon swete ki mon ava kapab delivre pour mon pep. E dan dernyen eleksyon parlmanter, ou ti en kandida pour distrik St Louis. Eski la ou'n vin en manm proporsyonnel, eski sa i vedir ki nou pou vwar ou konman en kandida dan prosen eleksyon Lasanble Nasyonal? Pour le moman, mon pa kapab dir si mon pou en kandida oubyen pa, akoz sa i depan lo mon parti e letan i prezant son bann delege ki pou reprezant parti dan kongre. Miss Spiro, petet ki bann valer ki ou krwar ladan e ki pou annan en kontribisyon avek ou prezans dan Lasanble Nasyonal? Mwan ek mon parti, nou'n toultan krwar dan lazistis sosyal e donn pouvwar bann dimoun ki napa en lavwa. E mwan, mon swete ki mon kapab reprezant lavwa sa bann dimoun ki napa en lavwa ozordi. Swivan zot sermantasyon dan prezans zot manm lafanmir, le de nouvo MNA ti ganny akeyir par Speaker Roger Mancienne e zot ti answit zwenn zot caucus respektif. Parmi bann diskisyon dan son rankont yer, Konsey Minis in aprouv lagreman pour pey en det avek gouvernman Larisi. Sa i date depi 1980. Konsey Minis in osi aprouv polisi pour lenportasyon transpor 2023, ki en revizyon sa menm polisi ki date 2015 e 2019. Dan rankont ki zot in fer yer, Konsey Minis in aprouve ki Minis ki responsab pour Finans i siny en lagreman pour pey en det avek gouvernman Larisi. Sesel ti pran sa loan an 1980, me term pour repeyman ti ganny renegosye an 2010. Konsey Minis in osi aprouv polisi pour lenportasyon transpor 2023. Sa i en revizyon sa menm polisi ki date 2015 e 2019. Bi sa polisi se pour etabli standar pour lenportasyon bann nouvo transpor. Sa polisi i osi met an plas bann gran liny pour bann enportater e bann lotorite konsernen avek laprouvasyon bann permi, ladwann, osi byen ki lavant nouvo transpor pour ki konsonmater i ganny ofer bann prodwi de kalite. E Konsey Minis in osi resevwar en mizazour lo konsep proze Waterfront Beau Vallon, kot in apre donn son laprouvasyon pour konmans serten faz dan serten proze. Lazans Swen Lasante in resevwar tapi, tet dorye e zouzou avek lakonpannyen lasirans SACOS. Sa donasyon ki'n kout 65 000 roupi pou ede amelyor swen lasante bann zanfan ki'n admit lopital. Sa bann tapi e tet dorye pou servi lo ward e osi lasal loperasyon. SACOS in fer sa donasyon anba son Corporate Social Responsibility Policy, menm si sa i pa obligatwar par gouvernman. Sete Sef Egzekitif Lazans Swen Lasante, Dokter Danny Louange, ki ti aksepte sa donasyon. SACOS i dir i anvizaze kontinyen ed Lazans Swen Lasante dan lefitir. Donasyon i anliny avek nou polisi CSR. Kanmenm gouvernman in aboli sa CSR tax, e nou'n pran li o profon nou leker pour nou ed bann zanfan ki bezwen en pti giveaway, en pti keksoz ki pou kapab ed zot dan zot bann swen medsen ki zot pe swiv. Anmenmtan osi soulaz en pe paran, akoz nou osi nou donn bann lili osi ki pou ed bann paran ler zot zanfan pe ganny admit, zot napa en landrwa pour dormi. Sa lili osi pou asiste zot pour kapab repoz byen e kontinyen swen medsen zot zanfan. Se sa ki SACOS in pran li lo nou menm pour nou kapab give back to nou lasosyete. E en proze ki nou pe anvizaze kontinyen, vi ki i tonm direkteman anliny avek nou CSR policy. E nou pe menm, nou pou met kolaborasyon ant nou team avek team Minister Lasante pour nou get bann plizyer proze ki pou tonm anliny avek nou CSR policy. Mersi bokou SACOS ozordi in fer sa donasyon. I en proze ki nou'n konmanse depi lannen pase. Nou ti ganny en donasyon avek Grand Case, i menm proze, Grand Case, e la ozordi avek SACOS. Nou lentansyon se kree en lanvironnman zanfan. Par egzanp, zot pe vwar karakter zanfan. E sa nou'n fer li atraver tapi lili ki nou servi, tet dorye ki nou servi. Apre nou demann en pti pe giveaways pour bann zanfan. Nou pa le kit keksoz la akoz enn pou atrape, lot pou atrape, me pour en endividi, parey nou ava donn sa zanfan en liv, i annan bann nursery rhymes, i annan bann pti zistwar. Menm si zot paran i kapab, letan zot ariv lo ward oubyen dan lakour, zot paran i kapab pe kontinyen avek zot. Travay pour kas sa gro ros lo Lonial i aprezan ekspekte konmanse Lendi, i pa'n konmanse yer parey ti'n prevwar akoz kondisyon letan. Me Divizyon Zesyon Risk ek Dezas i dir ki depi semenn pase, kontrakter in dan sa landrwa pe fer bann travay preparasyon. Lo teren, lasenn in fini mete lo sa ros e bann lakord in anmare avek bann pye dibwa ki dan son zalantour. Daniel Setoop, Sef Zofisye Risk ek Dezas, i dir ki pour lemoman kontrakter pe fer serten mezir prekosyon. Louvraz car wash li menm li in konmanse depi yer, me selman depi son semenn avan, kontrakter ti deza lo site pe konmans prepare. E following devlopman dan letan yer, parey nou'n kapab war en bon pe lapli, ozordi kontrakter pa pe vreman car wash, me sinon i pe konmans azout serten lezot mezir prekosyon ver sa proze kot i pe kas ros. Parey la i pe met bann transe kot bann bout ros ki pe kase pour tonm direk ladan pour secure li, pour li pa bouze. E following sa, nou pou get evolisyon kondisyon letan ki mannyer i ale, e la i pou determinen kan vreman nou pou konmans referm semen parey nou ti anonse oparavan, apartir 8 er ziska 4 er. E sa bout semen i pou vreman sa semen ki en pti pe par avan, avan PUC Waterworks kot i ete, apre sa viewpoint Leniol kot bin. So, zis sa bout seksyon semen ki la ki pou fermen pour kontrakter kapab, pour permet li annan plis bataz pour li kapab fer son louvraz ki annan pour li fer. Msye Setoop i azoute ki i krwar ki sa semen i kapab fermen demen e tou i depan lo kondisyon letan e pli tar ki sa travay i devret konmanse Lendi. Sa proze kas ros i ekspekte al pour 6 semenn. Me parey oparavan nou ti'n dir pour dir semen pou fermen apartir Lendi ziska Dimans, nou'n ganny en koze avek li e nou'n war pour dir pli fezab pour semen, pour nou, pour li travay Lendi ziska Sanmdi, Dimans i a pran en pozman, secure landrwa, of course, e dimoun i kapab kontinyelman servi larout byen parey i pe fer. So, pour lemoman, i vin en keksoz de zour an zour ki dimoun i bezwen reste enformen atraver bann diferan mod medya, kot lapolis pou mete lanons kan ki semen pou fermen, kan ki pa pou fermen. E nou pou sey as much as possible pour nou maintain sa timeline, me selman i annan serten kondisyon ki an deor nou kontrol. So therefore, i baze lo ki mannyer sitiasyon i ete, ki riske i extend, me selman nou pa pe ekspekte li pou al plis ki 6 semenn. I annan plizyer preparasyon ki pe met an plas an ka i annan zabitan ki ganny afekte. Nou ti met en bon pe kondisyon an plas, par egzanp PUC ki ti'n standby avek zot bann lekipman pour rearanz kouran, delo. Nou annan firemen osi ki ti'n fini war kote zot pou standby zot osi si i annan okenn levennman dife dan kad ki semen ganny bloke. Lapolis ti'n fini ganny enformen, klinik ti'n fini set up, zot in met en whole emergency room, e si mon pa tronpe, i annan kapasite trwa lili pour deal avek, ek tou bann lekipman ki zot servi. E menm command post ansanm avek gouvernman lokal, avek sipor DRMD, ti'n fini ganny set up. Selman ti napa dimoun ki ti pe mann li, nou ti pe get ki mannyer sitiasyon i ete, me la avek sa loperasyon, la i annan dimoun ki pe mann sa bann landrwa. Basically, i annan dimoun laba ki pe standby avek, pandan ki louvraz i ongoing. Me si zanmen nou war nou dan en sitiasyon kot i annan posibilite kekfwa ler i pe kas sa ros, i riske i glise, la aprezan nou pou sorti dan zis standby ler pe travay, me ler kontrakter pa pe travay, pou still annan dimoun ki pou pe standby, zis an ka sa bout popilasyon i ganny cut off avek domaz semen ki kapab arive. Kantite sirkilasyon transpor i annan, sa ros kantmenm i met en lasenn, still nou kapab dir i pa stab. E ki bann mezir prekosyon la? Wi, sa ros pa stab, me selman following evalyasyon yer, nou'n determinen par bann diferan lazans ki ganny mandate, SIA, DRMD li menm e SLTA, ki i oke pour sa semen reouver. Nou kontinyelman pe monitor li, detanzaot i annan bann dimoun ki al fer serten lobzervasyon, get serten paramet pour determinen si i annan risk ki sa ros i glise pandan ki napa personn la. Me so far, parey nou'n war depi yer, avek sa lapli ki'n tonbe bomaten, assessment ki'n ganny fer, nou war pour dir i oke. Sitiasyon i oke pour dimoun kontinyen servi semen, akoz sa bout semen ki la, i pa en semen kot dimoun i reste statik li. I en semen kot dimoun i kontinyelman pe bouze, swa pour al kot PUC ouswa pour sorti dan sa rezyon laba deryer pour desann ver pour al lavil. So, so far, sitiasyon i anba kontrol li. Me selman nou toultan dir dimoun pran prekosyon ler zot pe pas la. Parey i annan lansenny avan ou ariv kot sa landrwa ki dir pran prekosyon, given the fact ki ou annan en danze ki la, e ou pa sipoze pe debout, pe gete, pe esper en ta letan. Ou pase dan lespas mwens ki 3 segonn, ou'n fini pas sa landrwa. In annan dife dan en lakaz Copolia, sa dife ti pran ver midi ozordi. Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz i dir ki zot ti ganny alerte ki ti annan sa dife e deswit zot ti deplway masin ek zonm. Ti napa personn kot sa lakour sa letan. Zofisye servis tenny dife Amos Padayachy i dir ki ti napa bokou domaz. Nou ganny alerte pour en dife lakaz Copolia anviron midi, midi 13, kot stasyon tenny dife. Imedyatman nou deploy trwa masin, de fire tender avek en water bowser pour nou vin konbat kont sa dife. E arivan, dife i sitye dan en bedsitter, i separ an de, lo first floor. E 3 minit pour nou ariv lo scene, e nou atak sa sitiasyon, 3 minit, tenyen e kontrole tou. E i napa sitan gran domaz, me selman lakoz dife pa ankor etabli, nou ava gannyen pli tar lo la. E dan en kominike ki SFRSA in anvoy nou ta apremidi, zot dir ki sa dife ti'n konmans dan en cooler fan. Minis pour Zafer Etranzer ek Tourizm Sylvester Radegonde in ozordi akeyir Nons Apostolik Vatikan pour Sesel, Monsenyer Tomaz Grisa, Mezon Keudequincy. Zot in diskit lo proze Ferme d'Espoir, ki en proze reabilitasyon pour bann dimoun ki servi drog, kot zot pou ganny terapi. Monsenyer Grisa i baze Madagaskar e i annan de eksper dan reabilitasyon bann dimoun ki servi drog ki'n vin avek li. Sa se Monsenyer Romualdo Kujawski ek Monsenyer Ivan Barbosa. Zot isi pour zwenn avek bann antite e dimoun konserne pour diskit lo lenplimantasyon sa proze. Minis Radegonde in asir Anbasader Vatikan sipor gouvernman anver lenplimantasyon sa proze ki i dir a benefisye kominote Seselwa. Levek Dyosez Port Victoria, Monsenyer Alain Harel, ti akonpanny zot pandan sa vizit kot Minis Radegonde. Bann o zofisye sa minister ti osi asiste sa rankont. Mersi pour ki'n swiv, bonn kontinyasyon e bonswar.